Da wollte mir 3, d'Lea, de Floki an ech, iech weisen, wat ee mat deem Kierfchen do ka maachen. Hei sinn d'Brennessele vum leschte Joer. Um Buedem, do komme schonn déi nei. Mee mir wëllen déi kleng Spëtzten uewen, well dat gëtt dem Ouschterhues säi Schnutz oder säi Baart. Eppes wat den Ouschterhues mam Hong gemeinsam huet, dat ass datt se hir Kleng an engem Nascht grousszéien. Fir et Nascht huelen ech dann elo Mooss. Mir hunn nach eppes fonnt wat ech brauch fir mäin Hues ze bastelen, Holz! E Stéck Holz ginn ech och a mäi Kierfchen. Heiansdo leien och Bamschuelen do, déi si schonn e bësse gedierwelt. Mol kucken, wat mer domatter maache kënnen. Sou, elo gi mer heem schaffen. Voilà, hei ass wat ech aus dem Kierfche wollt maachen. Geheimnis ass gelëft. Lo weisen ech iech wéi et geet.